Nakorangeire kare. Mm? Ake ake bagwakeire esimi kare bagotebirie ng'a ebiro biaikire. Eh? Ore iga buna omonto akorigereria iga takomanya ng'a nao more igo seino. Kare naki? Ogotuma-tuma igaa lakini more abataka mobwati kende. Kwani aye oroche buna omobere ore oyio ore igaa? Eh. Obotaka mboro? Inki ngese bono buna obegete iga iga buna obegete iga nogosamorwa. Aye tata, Eh. ondande, Eh. kwararigereria omobere oyo, naki onyoroche? Eh, inche nondi eh, eh, nontebi Abanto ndigererie barwete ase gento nkeiyo obotaji. nkorigereria iga abwo kei. Nkoigwa ore bagoteba ekegusii ki'obonda, Eh, nabwo obo. mm. Seito kwani kwanya gocha ore nabataka tore. Bono ng'a otakomaeti agasang'ana akosangara osagarete ng'a otakomaeti na bado Aye kara tiga ndagotebia. koragosamora bare eh. Kwani nebibando naba. Kamwana aka toraikana toratware nonya na eidi lakini Teba naki Eh. ikwandigereria iga amanyinga achaka koba. Noigwete? Tokonya kobwata koibisa Ai, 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 otaete ai, ai, koibisa gosori ime. Kaka, tiga Gose nkobori. naye ogwata konsamore muna Eh, eh, tiga nkobori inche buna ondoche iga omonto omwoge eh, Mm. mm, ni- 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 Omwoge. nki nki ndagotakere bono aye nki obwate Kwanza ndakoboria Eh. buna ore iga, Eh. bono otige tokoiroka esimba. Bono inche ng'a otamaeti iga ng'a inche nomosayansi. Omosayansi korwa aria, Eh. nigo ndakoboria. Eh. Ege tiga ndakoboria. Eh. Bono, igwata konsamore. Bono gaki Gose ono omobe kwarigereria iga, ekogera tiga ndakoboria, amato arenge akwamire. ono omobere bokobwata epombe okobwata gento nkeiyo. Ore buna okaete buna ore orete iga nonye ekitambi nobwate omonto arakune iga igubia. Kwanarire abagaaka abagotu mpaka bono egento okorengereria rioka nebitambi. Kwarora abagaaka ngocha na abana bare nkorora ore akamura gete mbwate gose okarigereria iga ogochaka koigwa. Akamura akamoiseke Okobwata aka ore abase tota- koge nonye ejimu nomete ng'ai egotoka. totaeti bamura Gose nore ekenyoro omaiga nonye nomete no kwanya goika nonye Nairobi. Abanto babwate esix pack buna inche totageti Ng'ai ebitambi esix pack bioko ere, ng'ai esix pack ere. noraita. Tiga ndababwate ayio aye omomura oyo, Eh, eh, eh. otige konya kong'ingira Eh, esabu. eh, tiga ngotebie iga noroche, Nde. mabakomanyire market Eh. tori, nong'orokia iga market Gose tori. naye bweka otandoche. Eune- Gose kwanza naende oranyore ogondoche ibisi tegosaria. Ono imaiga nyoche inche, eh, eh, Ah, naye inche, ndobwate amang'ana eh, amange. mbuya ng'ende, Kwarandigereria. mbuya ng'ende ndete okore, mbuya ng'ende ndete okore aa. Kwanza no- nomete nonye omoiseke ninki? Kawan- Nomete nonye oyomo. Kawanji insa mbuya ng'ende ndete Gose okore aa. nogocha kwaenda gose okokana noe bono igo okwete kwandigereria kwanya Bono kera ng'o mera otakweti mera akamoiseke aka? mera Chibesa nochiri. Chibesa okoria lakini mabwo osamoire tori kende. Eh? Nagenda onye gosamora ebando onye nabikora okokana gwasamoire ebando mpaka ase ore oroche gosamora bweka. Aye mbekere obokima na esuguma igaa naende ntebe nkoire afadhali ndie obokima na esuguma. Genda rende orie obokima na esukuma eywo ogocha Karua kwaria. akamoiseke akagenda Toberia bagotenye. abanto ense engima na obokima na esukuma ogocha kwaria. Kwana rirende enene ritumbo. Eh? Tobwati ma ma tobwati market Nyasaye ima aye. Abagana abakungu obwate mbari babwate chinda chinene chinene chinene, naki okonya gokwanera etugo. Aye tokonywomu. Gwatakonywa? Onde taiyo orakonywome ng'a Igo otakomaeti, atakonyuome. ng'a otakomaeti. Ogwata Inche konywa. nkonywome nkai ngokoira aye ninkoruere e Rende gokwanerwa onye tokonywa. ninkorure ching'ombe aye ngese ngocha ntebie mama omino naende ansorore. Orwe ebimoni. Mama omino ansorore Seino antebie. na ebimoni bioka mobwate. Ansorore antebie tafadhali. Bakwane Tafadhali. Bakwane ebikemene gioka. Ndu- Ebimoni obwate tokorwa ng'ombe lakini ebimoni nabo okorwa. Kwarusirie abana kadha wa kadha yaani lakini aye. Aye, otokane gotera ogocha gwategera nkata kata naki okonya gotera kadha wa kata. Abana kwarusirie yaani goite aye nomoiti aye mbwenerete nkoire koti. Togocha toitana aye bono naki bono omomura okwanera Ekemaene eke obororo bwachakire koria esori kwa Bere gwaitire. ebinyoro omaiga kanya korema, onya koria abakungu b'abande. Akamoiseke aka. Okwangire konyioma ninche okonya konyingiria aiga. Akamoiseke aka. Emiaka ere ngobwate momura. Nko aye bono nkobusia ore inisho manya eh Aye. eh kwabwate Omomura ero oyo aya. esteire ogocha koacha konya kong'ira iga. Ere oye egacha okarusia bono nkwenda ore onyore omoibi ekenyenyi buna aye. Kwang'ete. Inche nkoe. Kwang'ete. Naki Inche rende nko- okorete okamanya? Inche aro Nyasaye igo ombori ntagwesana nkogotebia tinkonyara. Hehe. Tinkonyara. Genda otebe otagwesana yago gochia aria lakini inche ontigane. Genda na kogwesana yago. Ire Yakonya abagaka, kondigia asende. irere omogaka Buna nde oyio igo obwenerete omogaka. gwantebia aye my queen. Gento nkeiyo ore. Naki oroche. Nomobere bweka Nore obwate. gokonya konyingiria. Ime Inche ne tori. equeen. Equeen, taba equeen. Ime tori. Taba equeen. Noanse. Tebe equeen. Inche ne equeen. Ah! Tori market aye. Kwanza kararigie buna ngoaka eselfie iga. Selfie Orangereri. Omogaka oyio ouniri ase akare genda. Naki oro? Ouniri. Oganyire mpaka orosire moirere risi. Eselfie, nomete eselfie nobwate esimu neye? Ira. Genda tata oyo genda onyiome. Noraita akamoiseke kari noraita. Eh? Tokonywa omopi. Market tori.